dini Allaheskoro, ko suneti e Resuleskoro. الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاة وسلاما على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kera hamdi ko Allahi Azze ve Dželle, salavati hem selamija ana upral amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, upral leskiri familija, ashabija, hem upral sa okola kola so dživdingja akale vozvišime porukencar, hem akaja dunjaja na mukle nisar aver osim sar muslimanja. Allaheskere emrea, phralalen, ko avdisutno amaro družibe, družina amen nekobore hadithencar, kola so kerena lafi ačhal i vrednost o kldibe namazi ki Meka hem ki Medina. Hadithi kova so arakhlovela ko Sahihul Buhari, ko El Kitab lil, kova so kerela lafi vrednost o kldibe namazi ki Meka hem ki Medina. Megju adava hadithi o pejgamberi alejhi selam ka vakerel: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد. Nane dozvolimo putuibe, osven te putuine ko trin mesdžitija, ko trin džamije, El Mesdžidul Haram, znači ki Kjaba, ve Mesdžidur Resul, ki džamija e pejgambereskeri, ve Mesdžidul Aksa. Em zijareti ko Mesdžidul Aksa, kova so arakhlovela, neli, ko El Kuds, ili pak kova so narekujnena le Jerusalim. Akari isi amen, phralalen, jekh tikno ačhoibe koga o pejgamberi alejhi selam phenela: nane dozvolimo putuibe, osven te putuine ko akala trin džamije. Postavingjovela nekobor pučibe. Dali taro akava haljovaja deka zabranimo i amenge te putuina so cel te lečina amen ki aver phuv, jekh buti? Dali amenge prema akava hadithi zabranimo te kera zijareti nekole alime, ki aver phuv, ki aver država, so cel te sikljova ilimi? Dali amenge zabranimo nekoja šukar manuš, terbijetlija manuš te posetina le? So mangela te sikavel amen akava hadithi? Trebela te haljova deka akava hadithi nane le za cel asavki zabrana. Sar, na primer, zabrana te dža te lečine tut, neli, phenena operacija trebela te ove ki Turska, ja ki Engleska. Nane niso problemi ki akaja situacija tu te dža te putuine ačhal tere medicinska obvrska. Sar so nane da niso problemi te dža te putuine ki nekoja phuv, kova so isi neko alimi manuš, te sikljove tar leskoro džandibe. So i za cel akari o pejgamberi alejhi selam, so mangela te vakerel amenge, nane dozvolibe putuibe osven ko akala trin džamije. Mangela te vakerel amenge deka than ibadeteske, ako više putuine, ma dozvolin te putuine osven ko akala trin thana, ačhal lengeri bari važnost. Akatar haljova, phralalen, deka te dža te kere putuibe, ili pak, na primer, zijareti sebepi ko filjani than, filjani jatani talo, a? Ili filjani mulo manuš mulo odorik, so cel teberruk te kere, a? So značinela, te dža upral leskoro kabri, em te moline tut, o tu filjan šejh, de man bereketi, de man mur čhavo, de man rski. Akava hadithi za cel isi le akava te vakerel amen. Deka, sar so nekola, neli, džana te vakera, dža te kera zijareti o grobo e Huseineskoro, a? O grobo te kera e Hasaneskoro. Ako teri cel talo, dikh, pazin. Phenea, ka džav ko hadž ili ki umra, abe zijareti te kerav e pejgambereskoro kabri. Sa akala hadithija so ka keren lafi ačhal o zijareti o grobo pejgambereskoro, te džanen adala i tale daif. Znači, nane len nisavo točno značenje. I odoleske akava hadithi mangela za cel akava te sikavel amen, zabranimo i talo putuibe, putuibe širkeskoro. Isto da na samo ko adala načinija. To jest, but džene koga vakerena amendar, neli, abe ilačeske so na ka kera. E akana šungjan kergja tuke vala te džabe ki filjani crkva, te thare čhaveske momoli, kas asljolo čhavo i da sar da dukhala lea, ka džal kajna, akava i talo jekh taro najbare haramija. I akava hadisi za cel isi le te sikavel amen, znači, ibadeteske, namazeske, osem ko akala trin džamije, na sminea ko aver than te dža. Puna odoriga ko aver hadisi o pejgamberi alejhi selam ka vakerel amenge: "Es-salatu fi mesdžidi hada hajru min elfu sala." O namazi ki meri džamija talo povredno taro 1000 namazi. Akana o pejgamberi alejhi selam akariga dela jekh vrednost e namazeske, kova i talo značenje te kldine ki džamija e pejgambereskeri alejhi selam. So odnesla pe ki Buharija, akariga ačhovel. Na ko irana amen ko aver hadiska zbirke, sar na primer ko Imam Nesai, em ko Ibni Madže, ov akava hadisi produžinela le avere rivajetea kote ka vakerel: "Ve salatu fi mesdžidil haram efdalu bi mieti elfu sala." A o namazi te kldine ki Kjaba i talo povredno taro 100 000 namazi. Makar, phralalen, pazinen, ko akava hadisi o namazi ki Kjaba i talo povredno taro 100 000 namazija, te džanen ko nekola alimija smatrinena le talo deka i talo daif. No najtočno i talo, akava i talo hasen, em kergja le, pazin, sahih o šejh Albani, ki leskiri silsila, a? Znači, ki leskiri zbirka, kote kedingja o hadisija kola tale sahih. So značinela, hukmi ana ko akava hadisi deka akava hadisi talo sahih, em leskiri vrednost točno i talo o namazi ki Kjaba i talo sar 100 000 namazija, a dodeka ke pejgambereskiri džamija sar 1000 namazi. Akariga isi amen jekh ačhojbe. Koga phenela pe ki Meka o namazi, jekh namazi sar 100 000 namazija, so haljovela pe taro akava? Dali akalesar haljovaja samo andre o namazi ki Kjaba, ili pak odnesinela pe ki celo Meka ko kldine? Pazinen, phralalen, o termin haram ili harem isi le leskere granice od kaj dži kaj počminel. Soske narekujnela pe harem? Mesdžidul Harem, e pejgambereskiri džamija, soske narekujnela pe i Kjaba harem, soske narekujnela pe akale alavea? Narekujnela pe akale alavea čalo odoleske so harami i talo e Dedžaleske te khuvel ko adala thana. Odoleske dobingja akava naziv. Em isi granice od kaj dži kaj talo adava pojas narečimo harem. Em mangela te vakerel, ako ki vnatrešnost adale pojaseskeri, koja so narekujnela pe harem, kldinea o namazi pa duri da dikh, na ki Kjaba, računinela pe tuke sar 100 000 namazi. Dobro. Dali akava da odnesla pe ke pejgambereskeri džamija? Na. Pejgamberi alejhi selam ka kerel mesdžidi hada, moro mesdžidi. Te mangljan te ovel tut, ako geljan ki Medina sar 1000 namazija, dali odnesna pe ako kldina avrijal tari džamija, ili pak, na primer, odnesna pe ki vnatrešnost e džamijakoro, dikhen, phralalen. Adava i džamija, kera lafi pejgambereskeri, nane adija veličina so neko akti pejgambereskeri. Em nekola alimija ko šerhi sar Ibn Hadžer Askaljani, ko Fethul Bari ka vakerel na. O sebapi 1000 namazija tele odnesinela pe te kldine ki granica e pejgambereskeri džamija so sine ko leskoro vakti. Znači, na odnesinela pe, iako i tali adava oj široko, a? Oj tali bari sar jekh efta fudbalska igrališta, duri da poveke. Znači, odobor raširimi. Ama ano hadisi akari kova phenela sar 1000 namazija, odnesinela pe i džamija, o granice so sine ko vakti e pejgambereskoro, sallallahu alejhi ve sellem. Koga sijam više akariga, phralalen, o namazi ki Meka em ki Medina, trebela te džanen, ko akala duj thana isi tumen thana dženeteskere. So značinela, geljan ki Meka, ki Medina, tu ednostavno geljan te doprine nekola bukja so i tale taro dženeti. Kola i tale adala bukja dženeteskere so arakha len ki Meka em ki Medina. Na primer, ki Meka dženeteskeri buti arakhaja o kalobar. Zar o Allah na vakergja ačhalo kalobar, ve huve jeminullah, em ov talo sar desno vas e Allaheskoro ki phuv, em ov ko jomul kijame o Allahi ka del le jakha, muj, em ka kerel lafi, em ka ovel šefačija sekole jekheske, kova so ka čuminel ole, kova so ka doprinel ole. Po aver ki Medina so isi amen dženetsko than, a? Pejgamberi alejhi selam vakergja: "Ma bejne bejti ve minberi revdatu min rijadil dženne." Pomegju moro kher, a? Em pomegju mero mesdžiti, isi tumen bavča, bavča dženeteskeri. Inšallah, kova ka džan ko adala thana, on tale obeležime najčesto zeleno tepikonea, adava delo i prvo džamija pejgambereskeri alejhi selam, sar so ka dikhel akana tere jakhencar, o isto adava than dikhja le, znači, ko dženeti. Inšallah, Allah kerela amenge nasipi. Em odoleske phenela pe te kldine ko adava than, adava i talo sar te kldingjan ko dženeti. Po naodoriga, phralalen, i vrednost, so značenje e Meka. Pejgamberi alejhi selam so vakergja ačhal Allahake koga brkingje le? "Ve ente hajru buka'un fil erd", em tu sian najšukar than ki phuv. Em o Allah kergja da te ovel najšukar phuv. Em prvo so i talo jaratimo tari dunja, koga o Allah počmingja te jaratinel, talo than ki Meka. Amen, phralalen, sostar sam stvorime? Tari phuv, tamam? Džanena li o pejgamberi alejhi selam tar koja phuv talo stvorimo? O pejgamberi alejhi selam talo stvorimo tari phuv e Mekakoro. Em odoleske talo najšukar pejgamberi. Odoleske isi le adava leskoro baripe. I pazinen, odoleske ka dikhe različita karakterija ko manuša, te na bunine tut. Soske, adava i talo zavisno kole phuvjatar sian kerdo. Isi tut phuv kobor pani čhivlake, na primer, adija glinasto, oj tali sar betoni. Isi tut, na primer, pustinsko koja phuv, oj ona pinela da o. Ama isi tut phuv, koja čhivela lake pani, mu dela rezultati. Agjaar da tale o karakterija e manušengere, zavisno tar koja phuv koga odoriga ko prvo drom, ko kaderi Allaheskoro, koja phuv line, em asavko da karakteri an tute ka ovel. Inaku, phralalen, po naodoriga o pejgamberi alejhi selam, ki vrednost trujal ki Meka em ki Medina, no pre takariga te dža, soske i Mesdžidul Aksa tali narekujme akale alavea Mesdžidul Aksa, em koja i tali vrednost o namazi an late. Znači, vakergjam, ki Kjaba sar 100.000 namazija, ke pejgambereskeri džamija sar 1000 namazija, a o namazi ki Mesdžidul Aksa, oj tali džamija kote odotar o pejgamberi alejhi selam gelo ko miradži. Isi amen duj rivajetija prenesingjovela. Ko jekh rivajeti prenesingjovela o namazi odote ki adija džamija sar 250 namazi. Najtočno rivajeti talo, jekh namazi ki Mesdžidul Aksa talo sar 500 namazija te kldingja. Koja i tali prvo džamija stvorimi, phralalen, ki phuv? Prvo džamija so i tali stvorime ki phuv tali Kjaba. Pa lati talo kerdi Mesdžidul Aksa. Džanena kobor isi razlika pomegju i gradba e Kjabakoro em pomegju Mesdžidul Aksa? Maškar lende 40 berš tali razlika. Uli i Kjaba, pa palo 40 berš uli, znači, i Kjaba, ko vakti, neli, ko Daud em ko Sulejman alejhi selam. Soske narekujna pe Mesdžidul Aksa? Ačhal odoleske oj tali podur, dosta za razlika tari Kjaba. Em ko adava vakti na postojinena sine osven akala duj džamije, em oj tali da prvo kibla te džanen sa e pejgamberengeri, anglal o Muhammed alejhi selam, madam da amaro pejgamberi alejhi selam 17 masek ko namazi iranela sine pe prema Mesdžidul Aksa. Po naodoriga o pejgamberi alejhi selam ka vakerel amenge ko aver hadisi, koj tumendar čistinela pe, a? Em džala ko Mesdžidu Kuba, kldinela duj rekjatija, isi le nagrada sar potpuno umra te izvršingja ačhal o Allahi Azze ve Dželle, sar voedno da oj narekujnela pe Mesdžidu Tekva. Prvo džamija te džanen, koja i tali kerdina, nane pejgambereskeri džamija, ko vakti Muhammed alejhi selam. Znači, anglal o pejgamberi alejhi selam te kerel peri džamija, te džanen deka kergja la i Mesdžidu Kuba, kote o pejgamberi alejhi selam tari ki hidžra, tari Meka za Medina, ki Kuba ačhilo 14 dive, em odoriga i da tali gradime i prvo džamija, em odoleske lakiri vrednost tali but bari, znači koj čistinela pe, šukar talo gusuli te lel specijalno ačhal adaja but. Te našti gusuli, makar abdezi te le, kldin duj rekjatja, ko Allah isi tut nagrada sar te kergjan umra e Allaheske Azze ve Dželle. Akala i tale, phralalen, nekobor taro vrednostija te kldine o namazi ki Meka em ki Medina. Amen ka kera dova ko Allahi Azze ve Dželle, o Allahi te olesninel amenge, te omogućinel amenge, sarine amenge, te gazina ko adala thana kote o Allahi spomningja len ko Kur'ani Azimušan, em inšallah ko društvo te kerel amen amare pejgamberea, ve sallallahu alejhi ve sellem.